na dua-dua ima oppu Laura Duli ia amat tahun nama rujunggolu ima si saur matua halanunga toroknya nakonna do beruna ima anak ni amat tanahinan oppu tabbaraja Duli do enatai boru tabbaraja boru si marmata ia mataon ia sian onom namarti dodohon namar hamarangi sada boru jala amataon ma anak siak kangan amataon ma anak siak kangan ia gor ni amata naung saur matuau ima situa mangai si macorang manang oppu Laura Duli nama ngalak boru ni rajai ima boru sagala nahinan nunga berjuru ya mang nang tahu 72 marjungulu jadi alani posoro kanami totong mangido tuamu pak ni royon asa markite hatamuna bui ujalo kami dari do nauni ia tubuh amat tahun tanggal 5 Desember 1910 jala hari parmotingna tanggal 10 November 2000 sada jala marumur amat tahun 82 tahun nah di tahun 1942 amat tahun Marco Ribe mengarap burung rajai raja boru sagala jala di pasu-pasu amat tahun nah habis itu di HKBP di udah bisa sagala di tahun 1952 dia torok di Pinaparna tolu mai bawa 2 boru dia nomor sada ima anak nami dokterantus tabbaraja si majorang nama ngalak boru ni rajai boru tanggang anakna tuh anak 2 boru nomor 2 nekat si majorang nama ngalak boru ni rajai boru tari orang ima Maria anakna turuh anak sada bawa 2 boru nomor 3 ima insinyur marang itua si macorang MT manang amat Devi anakna obat halak turu bawa sada boru nomor 4 boru Rospita boru si macorang ima nani alak ni helanami manang ya amang boru nami purba anakna 2 anak sada bawa sada boru nomor 5 diurlan boru si macorang ima namuli tu markasi hotang anakna 2 anak bawa haduatna jadi pengumuman sudi peparan ni gamang si saur matuahon 20 halak sama 5 upasatan riwayat hidup ni na 22 on secara singkat nak menghidup kami amang raja nami rotamu atas suri pada di pos nirohan mobil di kabenan di haroroguna di hari sadari on anggiak mah amat talibata nama mawasoni tuhamu amat karaja do inap tasori pada songonima mau lihat gak bisa laporas mah